بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على آخر الأنبياء والرسل في الدنيا، وأولهم وأرفعهم ذكرا وشأنا في الآخرة، سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار والسالكين دربهم إلى يوم التناد والمعاد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. M baadiŋolu, m baadiŋ musilimoolu, lamoyirilaa ɲimmaalu, biriŋ Minbar Mahad Brikama, Danfa Kunda Diina Kaccaa Teaching Quran and Sunna bulundaa, radio station o, Fode Babu group o, Mbajumo group o, Wuluwo Mira Julu Kiliŋ, ka taa bula Manding Cultural Group aniŋ Dawuda niŋ Kumakawo kafuta jee. M be ali bee kontoŋ na musilimiyaa kontondiroo la ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M be Allahu taala tentu la, m be a jayi la. Tumoo meŋ na a la fondiŋ sariyaa to, a la laɲinoo to, m murunta ali ye jaŋ koteke ka continuer n na programme la meŋ kana ali kaŋ aramisa wo aramisa. A be dendiŋ na kuntibaa la, annabiyoŋ ɲimmaa kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la siirato le la, ɲiŋ ne mu walaadaa 113njaŋo ti. M baadiŋolu, m be naa kacaa la kuu kummaalu minnu keta kiilaa la bayimbayiŋo sanji luulunjaŋo. A be wo kuu kummaalu kono, kiilaa ye nomoɲoo meŋ futuu, i ka a fo meŋ na ko Zainab bintu Jahsh, radiyallahu anha. Zainab bintu Jahsh, ate mu Abdullahi bun Jahsh, kiilaa la saahiboo, meŋ ye a loŋ ko saahibe baa le mu, a siida fureyaata Uhudu keloo to. Woto Zainab bun Jahsh, Abdullahi bun Jahsh mu a baariŋkewo le ti. Yoo, Zainab buntu Jahsh, a baamaa mu jumaa le ti? Wo le mu Umayma bint Abdul Muttalib. Woto kiilaa binki musoo meŋ i ka a fo a ye Umayma, wo le dimmusoo mu Zainab buntu Jahsh ti. Yoo, Zainab bintu Jahsh fanaŋ be moolu kono minnu ye a loŋ ko i ye saawandiroo ke ka duŋ musilimiyaa diinoo to. A be moolu kono le minnu ye a loŋ ko i bayimbayinta ka taa Madina. Kiilaa ye a futuu waati jumaa le? Kiilaa ye a futuu tumoo meŋ na a kee foloo Zaid bun Haritha ye a bula. Wo Zaid bun Haritha mu jumaa le ti? Wo mu kanna foro jaŋo le ti. Zaid bun Haritha, a tarata joŋyaa la kiilaa la nomoɲoo foloo le bulu la, meŋ mu Khadija ti, wo tumoo janniŋ kiilaa faŋo be kii la, sallallahu alayhi wa sallam. A ka munta ko Khadija naata a dii kiilaa la, kiilaa naata Zaid bun Haritha ɲiŋ kanna foroyandi. Yoo, bari niŋ i ye a je ɲiŋ futuwo keta, kiilaa niŋ Zainab bintu Jahsh teema, tumoo meŋ na a kee foloo mu kiilaa la joŋo le ti, a ye meŋ kanna foroyaa, wo le mu i ka meŋ fo at-tabanni, wo le mu adoption, komi ka wo faa diinoo ɲiŋ kono la. Wo le mu ɲiŋ ti ko diŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke i dakati diŋo ti. I ye a je de, wo la musoo meŋ ye a loŋ ko a ye a bula, a ka munta ko ka wo futuu, saayiŋ wo mu kuu halaaliyaariŋo le ti. Tumoo meŋ na ko Araaboolu la aadoolu a buka ke. Yoo, musilimiyaa naata ka wo le bondi. Wo le mu ko a ka munta ko i la kuluuru diŋo, i ye a je de, wo la musoo meŋ a ye a bula, i si wo futuu noo le. I ye a je de, baawo jaahiliyaa waatoo la, a ka munta ko i buka wo siifaalu ke. Yoo, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, komi ŋa a fo ɲaameŋ na, a ye Zainab bun Jahsh ɲiŋ futundi Zaydi le ye. Yoo, a ka munta wo le ye a saabu Zaydi ɲiŋ, janniŋ ɲiŋ kiitiyo mine a la diinoo to, moolu ka a kumandi Zayd bin Muhammad. Zayd, Muhammad dimmaa. Yoo, musilimeyaa naata ka wo le bondi. I ye a je de. Yoo, a ka munta ko i ka a fo le at-tabanni. Niŋ i be moo kumandi la, i be a kumandi la a la wuluulaa dakati le la. I ye a je de. Yoo, bari wo maŋ yitandi ka a fo ko, masalaŋ fee, moo te moo la dindiŋ kuluu la a ye, masalaŋ fee, walla aliyatiima be jee, i ye i muta, i ye i topatoo, i ye tara i la maroo koto. Hani, wo maŋ wo yitandi. M be miŋ ma jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite la wo kuluu dindiŋo ɲiŋ, a te ite too taa noo la. Ite faa miŋ ye a loŋ ko ite le ye a kuluu, masalaŋ fee, walla i be a kuluu kaŋ, a te i too taa noo la. Walla a ye kontoŋo taa, masalaŋ fee, a tara ko a maŋ ke ka a fo ko ite le dakatoo mu a ti. I ye a je de. A ka munta ko a keta wo le ɲaama daal. Yoo, a ka munta ko Allahu taala ko, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Wo le mu ali la wo kuluu dindiŋolu, ali i kumandi i faalu la. Ali i kumandi i faalu la. I ye a je de. Bari komi wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ, a ka munta ko i maŋ a je a be ke la Zayd bun Haritha, a te ke la Zayd bun Muhammad ti. Yoo, biriŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye Zainab ɲiniŋ Zaydi ye, yoo, i ko kuu foloo la, Zainab ye a miira nuŋ Kiilaa be a ɲiniŋ kaŋ ate faŋo le ye. Bari biriŋ a ye a loŋ ka a fo Kiilaa be a ɲiniŋ kaŋ Zaydi le ye, i ko a balanta. I ye a je de. Yoo, a ka munta komi al Imam Ibn Jarir al-Tabari ye a naati a la tafsiroo to ɲaamiŋ ka a buta Ibn Abbas ma. A ko Kiilaa ye Zainab bun Jahsh ɲiniŋ Zayd bun Haritha ye. Zainab balanta. A ka munta ko, a ko ate le la dambe fisamanteyaata Zaydu ti. Yoo, i ye a loŋ a ka munta Zainab ɲiŋ, Kiilaa binki musoo diŋo le mu a ti, wo le mu Kuresinkoo le mu, Haasiminkoo le mu. Yoo, bari ɲiŋ Zaydu ɲiŋ mu joŋo le ti. I ye a je de. Hadamadiŋyaa mu hadamadiŋyaa le ti. So a ka munta ko Zainab bintu Jahsh, wo kuwo maŋ a moo muta daal. I ye a je de. Yoo, anduŋ i ko moo le miŋ ye a loŋ ko a neŋo loota baake, Zainab bintu Jahsh. Yoo, bari Ala naata aayoo jindi, Allahu taala daataa ko, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Ɲiŋ te daa la muumini kee walla muumini musoo, niŋ Ala ye kiiti miŋ tobendi aniŋ a la kiilaa, ite maariyo niŋ a tombondiri soto. Ala te a fo la ko ɲiŋ kuu kaari jee, i ye a fo, m ba duŋ ŋa a miira fo m be a ke la fo n te a ke la. I ye a je de. Aduŋ, niŋ miŋ ye Ala niŋ a la kiilaa soosoo, woto ite maariyo i filibanteyaata baake le. I ye a je de. Yoo, i ko biriŋ ɲiŋ aayoo naata doroŋ, a ka munta Zainab bintu Jahsh, a maŋ kana dulaa soto koteke, a naata soŋ, a ko kiilaa ye ko a sonta le. I ye a je de. A ko kaatuŋ ko ate Ala taala la yaamaroo a te wo soosoo la, walla kiilaa la yaamaroo a te a soosoo la. A ko bituŋ a sonta futuwo ɲiŋ na. Yoo, Zainab bintu Jahsh, a yinkee Zaydi ɲiŋ, a niŋ a ye sanji kiliŋ ke. Presque sanji kiliŋ. Yoo, bari wo koolaa le Zaydi naata wasiyo dii kiilaa la, a ye Zainab bintu Jahsh la kumoo fo kiilaa ye, a ko a ye ko ɲiŋ mu musoo le ti, a ka n tooraa neŋo la baake. Aduŋ a buka daŋ wo la, a ka wasu n ye le ate la fisamanteyaa la nte kaŋ. I ye a je de. Yoo, a ka munta ko Al-Imam Bukhari ye a funtindi a la Sahihoo kono, aniŋ Tirmidhi ka a muta Anas ma. A ko Zaid bun Haritha naata ka Zainab bintu Jahsh la ripooroo naata kiilaa kaŋ, i ye a je de ko ate de, saayiŋ ate aniŋ Zainab bintu Jahsh ɲiŋ i te sii noo la. A lafita le ka a bula. I ye a je de. So puru kiilaa ye wo kuwo juubee a ye. Kiilaa ko a ye ko, "Ittaqillaha wa amsik alayka zawjak." Silaŋ Ala Taalaa la, i ye i la musoo ɲiŋ muta. Woto kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye Zayidi yaamari ka a fo ko a kana a la musoo bula. Yoo, bari a ka munta ko Ala lafita le a ye a bula, kiilaa ye a futuu, i si a je wo sistemoo miŋ be jee, i ka miŋ na ko attabanni, sistemoo ɲiŋ puru ka a baŋ. I ye a je de, i si a je kiilaa si musoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a la kannafori joŋo ye a futuu nuŋ, wo si wo bula kiilaa faŋo si a futuu, sallallahu alayhi wa sallam. I si a je society wo si a loŋ ka a fo kuwolu sanseeta le. I ye a je de, anduŋ wo luŋo loŋ na kiilaa dammaa le si wo kuu siifaa ke noo society wo ɲiŋ kono. Yoo, bari kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, hani yaamaroo naata a kaŋ, ka a fo ko a ye Zayidi yaamari puru a si a la musoo bula. Bari kiilaa maluta nuŋ. Yoo, baawo hadamadiŋo fanaŋ mu hadamadiŋo le, komi n be a fo kaŋ ɲaamiŋ. Kiilaa silanta society wo be wo kuwo je la ɲaadii le. Society be wo fo la ɲaadii le. I ye a loŋ society be a fo la ko jee, kiilaa faŋo a diŋo, walla miŋ ye a loŋ ko a muta nuŋ ko a diŋo ti. Jee, wo ye musoo miŋ futuu a ye a bula, kiilaa ye naa wo futuu. A ka munta kiilaa silanta wo la. Yoo, Allahu Taala ye aayoo jindi naŋ. Allahu Taala be a fo la ko, "Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi." I miira tumoo miŋ na ko i be a fo la moo ye, moo miŋ ye a loŋ ko Ala Taala neemata a ma, wo lemu Zayidi ti, Ala Taala neemata a ma ɲaadii le, wo lemu a neemata a ma musilimeyaa la. "Wa an'amta alayhi," ite fanaŋ neemata a ma le, ite kiilaa, i neemata a ma ɲaadii le, i ye a bondi joŋyaa kono, i ye a foroyandi. Tumoo miŋ na i be a fo la wo Zayidi ye ko, "Amsik alayka zawjaka," i la musoo ɲiŋ muta. "Wattaqillaha," i ye silaŋ Ala la, "wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi," i be feŋ ne maabo kaŋ i kono, Ala Taala ye miŋ bangendi. "Wa takhsha nnasa," i be silaŋ na moolu la, moolu be miŋ na muŋ ne fo la. "Wallahu ahaqqu an takhshahu," Ala le hawulamayaata puru ka silaŋ a la. I ye a je de. Yoo, wo le ye a saabu Imam Bukhari a bangeta ko Anas bangeta, a ko niŋ aaya be jee nuŋ kiilaa la be aayoo miŋ maabo la, tombi wo be ke la ɲiŋ aayoo ti, kaatuŋ jalayiroo le naata kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. Tumoo miŋ na kiilaa ko Zayd bun Haritha ye ko musoo ɲiŋ muta, kana a bula, a ka munta ko a silanta moolu la, moolu neŋo la, i ye a je a tara ko kiilaa duŋ ye a loŋ ka a fo Ala ye a yaamari ɲiŋ na ko a ye Zayd bun Haritha yaamari puru a ye Zainab bintu Jahash bula. I ye a je de. Yoo, bituŋ biriŋ Zainab bintu Jahsh a la eddoo banta tumoo miŋ na kiilaa ye a futuu sallallahu alayhi wa sallam, komi a naata Imam Muslim la Sahihoo kono ɲaamiŋ na ka a muta Anas ma, a ko biriŋ Zainab bintu Jahsh ye a la eddoo baŋ, kiilaa ko Zaydi ye, a ɲiŋ kee foloo, a ko a ye ko taa i ye a fo Zainab bintu Jahsh ye ko nte faŋo be a ɲiniŋ kaŋ. Haa. Yoo, a ka munta ko Zaydi ko a taata fo biriŋ a futata Zainab bintu Jahsh ma, a ye a tara ko a be a la domori feŋo a be a nooni kaŋ. A ko bituŋ biriŋ a ye a je, a ka munta ko a ko a ye ko Zainab, a ko a ye seewa, a ko a ye ko Ala la kiilaa ye n kii naŋ i kaŋ ko a faŋo be i ɲiniŋ kaŋ. Haa, yoo, bituŋ jamaa jamaa musoo niŋ i danta a ye futuu kuwo la, a maŋ feeyaa fo ko haa, wo le kandoo to. I ye a je de, bituŋ Zainab bintu Jahsh, a ko kiilaa la kiilaa ye, Zaid bun Haritha, a ɲiŋ kee foloo, a ko a ye bituŋ i si n muɲa, ŋa kuwo ɲiŋ lastikhara Ala yaa, ŋa a juubee. I ko bituŋ a ka munta ko Zainab bintu Jahsh, a taata a taata salidulaa, a ye Ala tallaa tentu, a ye a jayi. Allahu taala la aayoo naata jiki fanaŋ, a ko, فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. Wo le ɲiŋ ti ko biriŋ Zeyid la, a ye a la niidiyaa soto a bala tumoo meŋ na, a kuwolu banta, i ye a je de a la iddoo taa, ŋa ite, ŋa i futundi. Haa, i ye a je de, i si a je ɲiŋ kana ke moolu ye suula kuu ti, walla deŋ kuu ti, ka a fo ko moolu minnu ye a loŋ ko i ye i muta nuŋ komi i diŋo, walla musoolu, i la wolu bulariŋ koolaa puru ka wolu futuu. I ye a je de. Yoo, a ka munta ko, bituŋ wo le saabu, Zainab bintu Jahash, i ka a ka wasu kiilaa la musu kotoolu ye, ka a fo i ye ko, atolu la moolu le ye atolu futundi kiilaa ye. Bari Allahu taala faŋo le ye nte futundi kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam. Bawo yaamaroo le jiita kiilaa kaŋ ka a fo a ye ko a ye Zainab bintu Jahash, a ye a futuu. Yoo, bii m be kumoo jindi la daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye ɲiŋ kissatoo juubee, moolu ka kumoolu fo jee minnu ye a loŋ ko i maŋ ke kuma saariŋolu ti, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i lafita ka moolu sikandi musilimeyaa diinoo to, i ka a fo ko haa, a ka munta ko aayoo miŋ ka a fo ko kiilaa ye feŋ ne maabaa sondomoo to. I ye a je de ko wo le mu ɲiŋ ti ko kiilaa, a niŋ taata Zeyidi yaa, biriŋ a taata Zeyidi yaa, a ye a tara ko ɲiŋ Zainab bintu Jahsh wo ye paree, paree ɲaa la, wo le saabu wo kanoo dunta kiilaa sondomoo kono. Wo maŋ ke tooɲaa ti bii, a maŋ ke tooɲaa ti sooma. A niŋ te ke noo tooɲaa ti bawo, daliiloo miŋ faŋo ye wo kuwo fanendi, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ Zainab bintu Jahsh, kiilaa faŋo le ye ɲiŋ ɲininkaa dii Zaid bun Haritha la. Anduŋ kiilaa, a benkimaa diŋo le mu Zainab bintu Jahsh ti. Zainab bintu Jahsh dindiŋmaa kiilaa ye a je le. A be miŋ kaŋ kiilaa ye a je le, niŋ kiilaa lafita a la nuŋ puru a faŋo ye. Tumbi nuŋ, ate jeke la a si a la kumoo fanduŋ a be a soto la. Bari a maŋ ke wo ti, woto kiilaa maŋ ke ka a fo ko niidiyaamoo le mu a ti komi i ka lafi ka miŋ yitandi waatoo to, komi n ka miŋ fo doroŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ɲiŋ musoolu miŋ bee ye a soto musu kiliŋ, a ye wo le soto miŋ sunkutumaa, wo le mu Aisha ti. Ɲiŋ doolu bee mu saarifoo le, loolu moo miŋ ye a loŋ ko wo be a la niidiyaa le saatariŋ, woto wo ke la noo. Yoo, a ka munta ko kacaa maŋ baŋ ɲiŋ bundaa to, bari inshallahu, m be daŋ na jaŋ ne bii m baadiŋolu, niŋ ŋa feŋ fo niŋ a niŋ sawaaboo benta, wo mu Allahu taala la mantaamewo ti, niŋ ŋa feŋ fo niŋ a niŋ sawaaboo foota ɲoo kooma, wo mu nte la hadamadiŋyaa niŋ hasoo niŋ seyitaanoo le ti. M be Ala daani la yanfoo niŋ kafaroo la, ka ali tentu, ka ali jayi ali la moolu kuŋ ɲimmaa la, ka a fo ali ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.